Yangkok Yangkok haibasi karino aikhoi punna Yangkok ki maram thaudang amadi Yangkok ki matik mayai khangminasi Yangkok hairiba posak asi mitai aikhoi gi yum imung khudingmakta thamdraba yadraba amadi yum khudingmakta loina leinaba adugumba tangai fadraba posak amani Taibang miyoibagi awana pumba kokpi haina Yangkok kongnai taibang na pokpada taruni ipan thabada Yangkok ta angang hapnaga chabopi maibina angang mamaduda nasa pambra sana lupa pambra hain hangi maduda angang mamaduna sana lupa pamde icha pami hai adudi nasa si laujahoro haina sinaramni aduga Tinkhai leikhai bada saroi khangbana chingba kayada Yangkok ki mathau yamna chawna changi taibang na siraba matamdasu Yangkok na humai oiduna punsigi awa anabu numitudagi kokpire Yangkok yamna luba posak amani taibang punsigi lawai kokpi koklen thakta thongatuna puriba punsigi awa ana pumbabu thangthabiduna awa anabu pungko kokhanbiraga songtharakhi hainai awa anabu pungko koi haiduna Yangkok kokhi Yangkok mabu ima laimarel sidabina ima ayang laima panthoibida sinaki maramasi laibana Yangkok ta ima ayang laima panthoibina kaido oi hongna khutna kauheide thambada longna thamheide yumgi phamenda Yangkok thamheide mangsok kada amadi saksangda upna thamnai natraga upna ngasinduna thamnai taibang miyoiba aikhoigi Nongmagi ayuki numidangi chara chindamnabagi damak Yangkok magi mateng lawduna phawseng khaptok waithoknai Yangkok haibasina phatta haudi khaidokpadasu ima ayang laima panthoibina khaina Yangkok pairaga nongpok siloi chingdonda khaga wanga khaiduna chengbi chengba haibagum kangleipa ki phatta haudi khaidoi haina lawnai Yum amada Yangkok anisuna thamnade lalon itik tawba amadi chengtai fawdai tawba mafam khak natana yum amada Yangkok anisurabadi Yangkok na magi sintha piro haina yumbuda nirei haina thajanai amadi Yangkok na sintha nirabadi yumdu misimina thokali haina Yangkok lawbada afaba numit amadi thapalon munna yengduna lawnai Yangkok tu marun oina namabadi nupina ngamisu hainai mataida pulliba ni adusu sangsi amadi chaknga haina masing thinai maduda chak tabadu lainai Anauba Yangkok ama laurabadi amanba adu thangna masung tare thokna kakthaptuna yumgi kha mairam pangbada mai thadoknai natraga yumlon tare lana hundoknai masigumba aruba kaya laibana maitei yumba lon turel gi laingoi dagisu hena kuppi hainaribani asumna yum mama panbada sizinariba Yangkok asi asamba tarai banate haibasi iraicha khwai pumbana khangjinba matam oire Tungi mirolda aikhoigi chatna kanglon pumba mayek sengna khanghanbiramba haibasi tungi mirolgi sidaba ma ulingbani nadaba mapan thabni kaufadi